belajar mengenai bagian-bagian mesin bubut. Jadi bagian mesin bubut dibagi ada bagian utama dan bagian tambahan. Untuk bagian utama di sini ada namanya spindle. Spindle untuk menjepit benda kerja. Kemudian setelah spindle di sini ada tool post atau penjepit pahat. Kemudian berikutnya ada eretan. Di sini namanya bagiannya keseluruhan namanya apron, dibagi menjadi 3. Ini eretan atas, kemudian ada eretan melintang, kemudian lagi ada eretan memanjang. Berikutnya bagian-bagian tambahan ada kepala lepas. Jadi di sini kepala lepas fungsinya untuk mengebor, ada tuasnya di sini untuk melepas, kemudian untuk mengikat, ini untuk memaju mundurkan. Kemudian ada lagi bagiannya untuk tuasnya, ada untuk mengatur putarannya searah atau berlawanan arah. Kemudian ada fungsi lagi untuk otomatis. Kemudian di sini ada untuk fungsi jogging pertama kali untuk menjalankan. Jadi menjalankan putaran dari spindle kita jogging. Kemudian di sini ada emergency yang warnanya merah. Kemudian ada lagi di sini untuk mengatur speednya. Kemudian di sini ada tombol-tombol untuk pengaturan sesuai dengan tabel yang dibutuhkan. Demikianlah bagian-bagian dari mesin bubut. Terima kasih. Hari ini kita akan belajar bagian-bagian mesin freeze. Freeze dibagi 2, ada freeze vertikal dan freeze horizontal. Freeze vertikal seperti ini, sementara kalau freeze horizontal di belakang, jadi posisinya mendatar. Kalau posisi freeze vertikal seperti ini. Nah, sebaliknya kalau yang di sana freeze horizontal. Nah, kita akan mengulas bagian-bagiannya. Yang pertama motor listrik, kemudian yang kedua di sini ada tombol untuk mengatur drilling dan tapping. Tengah stop. Kemudian di sini ada namanya emergency switch atau tombol darurat. Jika terjadi kerusakan atau apa ditekan, maka mesin akan berhenti seketika. Ditekan lagi, mesin jalan. Nah, ini untuk tombol start. Pertama kali start untuk mengecek running pertama. Kemudian di sini ada pembagian, ada tabelnya di sini. Jadi untuk putarannya ada yang 50 Hz, 90, L1, kalau 60 Hz 110. Baik, contohnya ini H1. Berarti di sini kecepatannya 540 rpm. Kalau 50 Hz, sementara jika menggunakan 60 Hz 650 rpm. Kemudian bagian berikutnya di sini ada handle untuk menaik turunkan. Jadi posisi dari spindle karbornya naik turun, kemudian di sini ada pengunci. Nah, ini untuk mengunci naik turunnya. Kalau posisi untuk milling harus dikunci, sementara untuk bor ini harus dibuka. Kemudian ada lagi untuk handle. Ini handle untuk melintang. Kemudian ada di sini handle untuk maju mundur, memanjang. Kemudian ada handle lagi untuk menaik turunkan. Satu lagi di sini ada namanya ragum untuk mengikat atau menjepit benda kerja. Demikianlah bagian-bagian mesin freeze vertikal. Semoga bermanfaat. Mengenai bagian-bagian mesin bor, pertama di sini ada motor listrik. Kemudian di sini yang berikutnya kedua, yang warnanya hijau tombol on untuk menghidupkan mesin bor. Kemudian merah tombol off untuk mematikan mesin bor. Kemudian di sini ada tombol pengukurnya yang kalau ditekan ini seperti ini untuk mengebor, sementara ini untuk tapping. Kemudian ada handle untuk menaik turunkan mesin bor. Kemudian berikutnya ada yang dinamakan arbor. Arbor fungsinya untuk mengikat mata bor. Kemudian berikutnya ada bagian yang dinamakan ragum untuk mengikat benda kerja. Bagian terakhir ada namanya tuas untuk menaik turunkan. Demikian hari ini, semoga bisa bermanfaat.
bagian mesin gerinda. Jadi yang pertama di sini ada pelindung. Tujuannya apa? Untuk melindungi percikan. Ini namanya pelindung. Kemudian berikutnya di sini ada pelindung penutup batu gerinda. Dan di sini bagian yang ketiga ada batu gerinda. Kemudian keempat, dudukan untuk meletakkan benda kerja atau pahat. Kemudian di sini ada motor listrik. Kemudian bagian yang terakhir di sini ada tombol on untuk menyalakan dan tombol off. Demikianlah bagian-bagian mesin gerinda duduk. Terima kasih.